Mokol no langma no mokol. Mokol kerike dunia keri. Piaba buku kuputi tirprani sajla. Trushan Tripura nile mokol koto ke phuli wisi roboni tongo. Tamo bemar manjakha saimia. Umar soksugya Trushan Tripura poriwi tongmani piaba achunsa mokol hamia ngui phuliwi roboni tongha. 48 karamsar bai khobjak buku kuputi tirprani sajla Trushan Tripura tamongkha saimia. Laithanai salabo 48 karamsarani no khoroksa. Umar soksugya Kristi Tripurani langma chomani mokol hamia ngui no. Phiaba tabukbo 48 karamsarani bisingono buku kuputini sajla Trushan Tripurani mokol hamia ngkha. Kristi Tripurano dakti sakham nogot langi mania ngui no. Kaham treatment dakti khlai mania ngui no langma chokna. Phiaba tabukbo haino kuputini sajla Trushan Tripura no sak kahamo logi mania ngui tongo chugya nukhungni bagui. Aboni bagui ang hastini lukurongno koinai norok chubadi tei 48 karamchorani MLA norokbo thangui naidi kuputini sajla Trushan Tripura no chubadi kaham treatment khlaidi di. Bai chung dini nini no khungo phai no phai jeta tabuk nini cherai belai no mokol no gi angai thui ori tongman no khachang nungke lukurang no tam kokro kachan musung nini cherai bufur rong ni simom hai ka bemat manjang tabuk bono hospital logot talangnan bagai rang puisa rong na rong ni khungo rugyang itong katana ingke nung om hake lukurok no kuno chuba chugrok sanani muchung muchungu nini mung kuputi Tripura jeta tabuk nini cherai je chung nukphai ka mokol belai no hamya nung o amchani chini sar poldang suno ke nung kuno kokrok kachana no muchung nini nukhungo phai nai phene ni rong thungtana Chakuya tabuk jeta nini kukui no nung tabuk hamrna remudu muchung hamrna muchungu nini kukui om haike salbusuk rok ma tongkhana mokol hamya ke bada balokha takabri do nini kukui hamnai naikol nai lukurok buchika Trushan Tripura nung porina musung jago nung tabu boro pore center porio nung ABCD rok de man ABCD mano na wa 1 2 rok khai gini mokol yadi yok jana mokol lokasa yadi yok nung mokol gam khadi no mokol no gode mokol no ya yang het ngoro phai tong khablai ni o mukti rok phai tong obo yok de de na gam khaji nokta noga yang ti khar kaisa ti khai no ya